Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi aijja kissú word loi házir óiyi, tóile saá cúru gorí. Nombor 1 or mazé hectare. Hectare ibár mani óilde dóngi don, ar dhoóñr dhoóñr gorí hotá hoón, mani maincé mani sóngi uçé de héndilla gorí hotá hoón. Yálla abar ibá óilde atrocity. Atrocity ibár mani óilde ettorfiya zulum gorón. Ettorfiya zulumoré hoó de atrocity. Yálla abar ibá minority. Minority mani hom, mani hom koum. Mani gura koumoré hoó de minority. Tóile yálla abar ibá óilde factful. Factful ibár mani óilde bicí, mani bicí zoruriyaré hoó, moksúdoré hoó, ze honó moksúd. Tóile factful ibár mani arekkán asé, mani ekkán fáisala ziyáne niki mani bodoli félai fare muúmor zindigiré. Héndilla ekkán fáisalaré yó mani factful ibá hoi fare. Tóile yálla abar ibá óilde regime. Regime ibár mani hókumotoré hoó, mani hókumotoré hoó de regime. Tóile yálla abar ibá evidence. Evidence ibár mani sábutoré hoó, ze honó ekkán sábutoré hoó de evidence. Yálla abar ibá óilde impudent. Impudent ibár mani óilde biyadob maincóre hoó, mani biyadoboré hoó, ar jahel, jaheloré hoó. Tóile yálla abar ibá óilde greedy. Greedy mani lalos, endilla lalsi olaré hoó. Lalosóre hoó, endilla lalsi olaré hoó. Yálla abar ibá óilde criticism. Criticism ibár mani óilde hosúriré hoó, endilla gollotoré hoó, elzam, elzamoré hoi faribá. Yálla abar ibá óilde neglect. Neglect ibár mani óilde félai rakón honó ekkán jinis, zotton no gorón. Félai rakón honó ekkán jinis, mani zotton no gorón eriya. Toi aijja sóbok eddúr, acá gorí onorá aijja sóbok buzí faijjó. Hás gorí word ín loiré eçé sentence banai di. Toi no buzíle sentence ín sai fari.